Hello, sopite. Tunin jong The Rings Part 2 sei kit taute. Hiche film hi IMDb 5.4 hin, atho director chule producer loi jouse jong description a kahin koi ding ahi. Chule koi tabang part 1 ve nailou hon jong comment section a a link kahin koi ding ahi. Ahile thusim chu pan taute. Athusim kipat pat chun nungah khat le gollhang khat hi akimun. Pasalpa min chu Jack ahi. Chule numeinu min chu Emily ahi. Jack chun Emily chu thilha video chu ve dingin atem tan ahi. Ajeh chu Jack chun video chu ana ve kha tan, chuche chu thi dingin aum tan ahi. Chuphat chun aloinu chu tepma, ama khel a aloinu Emily joh chu thisah ding tia video chu ve dinga ajol ahi. Hitia Jack in Emily TV avetsah laitah chun phone call ahungin, chuin Jack in aga lan ahile, thilhanu chu ahi kit tan ahi. Hiche thilhanu chun Jack koma chun, "Tunia hi nang nathi ding ahitai," atin ahi. Chuphat chun Jack atija lheh in, "Iti dana TV numei khat kivetsah a kei chunga nasei ham?" tin asei laitah chun kotphunga chun twi dimset ahung long pan tan ahi. Chuphat chun Jack jong alhai jel in room sunga TV venu chu aga ven ahile, hiche Emily chun TV chu ve louvin amit ana kisip in ahi. Chea chu sapset chu Jack chunga chu thotho a, ama chu thi dinga um ahitai. Chuin Jack chun TV chu aga ven ahile, TV a kon chun hiche thilhanu chu kangkang in goa a kon chun ahung toidoh kit in, Jack chu aman in athat tan ahi. Hiche jou chun scene khat ahung kikhel in, hichea chun Rachel le Aiden, part 1 a nucha teni, cassette copy bol teni nucha chu ahung kimu kit tan ahi. Rachel chu journalist khat ana kisoh tan, hiti chun office a nisin na atong jingin ahi. Nikhat hitia office sunga atouva cha dona aga um pettah chun, insunga aloiho chu ahung kiphumet mut uvin, hichun ama jong ipi ti mong mong ham tin aga lut in aga khol in ahile, aloiho chun, "Lhangsung uva janlhah chun mi khat nasatah in athi in, insunga chun twi jong dimset aume," ati tan ahi. Chupettah chun Rachel lungsunga chun phat masa a thilto ho chu ahung langchan in, chuin iti thi ham tin aga khol got tan ahi. Rachel jong mithipa Jack chu gakhol ding, gave dingin a in u chu ajon tan ahi. Police ho um jeh chun guhthim in aning langkhat a a insung u chu agalut in ahile athilong chu amu tai. Chuin ama jong iti thi ham ti alungthim jeh chun pon kikhu den chu aga hong in ahile, amai chu ana soi hen un in, ajipa thi ho bang chun ana thi tan ahi. Hitia thilong chu melse asah a, akah jing laitah in akoma chun thilhanu Samara chu ahungin akhut ahin man in ahi. Ama jong apeng jing tan, akicha val behseh in jam kit in ahung jamdoh tai. Chujou chun Rachel police pa koma chun ache kit in, Jack loinu Emily chu kakimupi thei dem atin, aga kimupi tai. Emily chu manhep hum in aum in, chuin Rachel in, "Cassette chu hoilai nakoi lhon tam?" tin adong in ahile, "Jack te in aume," ati phat chun aman jong key extra khat chu ahin kichoi in, guhthim in Jack te in a chun agalut tan ahi. Cassette chu amu phat in ahin choidoh in, polanga amal taltal in ahal vam in, anung mu kit nalou dingin, koiman avet nalou dingin abol tan ahi. Jan in Aiden chu kikou gin tabang khat ajan chun ama jong achedoh in room sunga chun agalut in ahile, TV chu lhasan ana um tan ahi. Chuphat in aman jong that kit in athat gon remote chu iti meh vangin hiche TV chu athi tapon ahi. Hitia chapang pan aboipi laitah chun in ning in kah a chun twi ho chu ahung long pan tan, hiti chun thilha chu ahung lang pan tai. Chuin TV a pat chun Samara chu ahung lengdoh in chapang pa chu akailut in ahi. Chupettah chun chapang pa chu ahung kingkhang in, chuin anu in, "Boi, ipi namu ham namang a?" tin adong in ahile, chapang pa chun amang chu agel in ahile, khatchacha ageldoh thei tapon ahi. Hinlah hiche nia pat chun Samara thilhanu lhagao chu chapang pa sunga chun alut in apansa tan ahi. Nikhat chapang pa le anu Rachel chu festival khat a ache lhon in ahile, hiche festival a chu vet thei thei tam jeh chun hiti chun achang chang in akikhen lhon in avah thang lhon tan ahi. Aiden chu washroom a achen, akhut aga kisop gon in ahile, twi chu ana bei kei tan ahi. Chuin chapang pa jong chu aga dahdoh in, mirror lang chu aga ven ahile, mirror a chun anung langa hiche Samara thilhanu chu amu tan ahi. Chuphat chun aman jong a camera chu aladoh in, hiche mirror lang chu tamtah vei lim akap den tan ahi. Alangkhat langa anu Rachel in jong Aiden chu aholmo tan, hiti chun muntin ahol in ahile, anahna in washroom a chun aga mudoh in, chapang pa chun lim ana kap in, hiti chun ana ding den nalai in ahi. Chuin anu in chapangpa chu ahin kai in, in langa ahin lenpi tan ahi. Lampi a chun ipi namu ham seiyin, tin adong in ahile, chapangpa chu thipchan in, anu thusei chu angai in, imacha ana donbut tapon ahi. Chupet tah chun masang langa hin sakhi khat ahung dingin, chun agari chun atat kha dih chan in ahi. Hiche sakhi chu gari koma chun kangchan apotdoh in, chujouvin ahung lhei jel in gari chu ahin tat in, amani chu ahin attack tan ahi. Hiche sakhi seh seh chu hilou, sakhi dang jong chu ahung lenglut tan, hiti chun numeinu jong aval in ahin khen chom in ahung lhei in ahile, sakhi tamtah in amalanga hin ahin tat tat in hiti chun gari chu akiting den tan ahi. Chuphat chun chapangpa chun asei in, hiche thilhanu chun abol ahin, lampi choma kile hon in ati ahi, hitia abol u ahi, ati phat chun, amani jong lampi choma in lang chu ahin jol lhon tan ahi. Jan in Rachel in achapa Aiden chu a temperature aga check in ahile, hiti chun pumsat in asa tan ahi. Chuphat chun ama jong alungdong man in doctor khat aga call in ahile, doctor pa in, nachapa chu hypothermia vei ahi, ahin tipeh tan ahi. Chupet tah chun light ahung thi in, chuphat chun Rachel chu alhei jel in, achapa room lang chu adel in, chuin room sung chu agalut in ahile, window ana kihong in, hui ana hat in ahi. Chuin ama window akam in ahile, anung langa chun husan khat ajan, chuin aga ven ahile, Samara thilhanu chun bang lang chu ana khut in, hiti chun ana hai thethu in ahi. Chuphat chun aman jong achapa chu pha hinam tin achapa lupna lang chu adel lut in ahile, lupna chu aphoh phoh chun achapa chu ana um kit tapon ahi. Chuin ama jong atija lheh in, bang lang chu ave kit tan ahile, thilhanu chu achapa chu ahung hi kit tan. Anung langa chun, hiche thingphung, thilhanu thingphung chu amu kit tan ahi. Chapangpa chu achuti jing phat chun anu in, nang hi nachanga ina koi thei nahipoi atin, office a hiti chun, achena tina chun akipui lele tan ahi. Rachel chun achapa chu office a chun hiti chun, pon khat a achuin in, dam asah jeh chun, aga buipi laitah chun, aloi ho khat Max kitipa chu ahung lut in, naphat phat hon hinam, ipi nati hon ham tin adong in ahile, Rachel chun, imadang ahipoi, accident neo khat um a le, khat ahi bouve, ati tan ahi. Chuin Rachel in asei in, kachapa hin boina khat anei jeh in, in langa kache thei hon tapoi. Chujeh chun tujan nangho in agih hon tange tin, Max te in langa chun ahung tauvin ahi. Chapangpa chu anu in washroom a apui in, twisa twilum alhapeh in hiti chun asil gon ahile, chapangpa chu akichan hiti chun akisil ngam tapon ahi. Chuin Rachel in Max koma chun, kachapa hi navetpeh in, kei in langa kache lou khoh e, thil khat kakilah ding tin, in langa chun ache tan ahi. Rachel in lang chu alhung tan ahile, Aiden camera jong chu ahin mu tan ahi. Chuin ama jong alungthim jeh in, a camera chu a-on in aven ahile, anung langa chun milim khat amun. Chuin hoitah in aga, next by next a aga tol a aven ahile, anunga chun thilhanu chu ana um tan ahi. Alangkhat langa Max jong police ho toh aga kihoupeh chun, Aiden room chu achamin kot ahung kikhah tan ahi. Chuin Max achen kot chu aga hong gon, Aiden chu akol akou in ahile, imacha ahin kidonbut tapon ahi. Hinlah, noi langa kot kikah a chun twi dimset ahung longdoh pan tai. Chupet tah chun Rachel jong ahung lhung tan ahi. Kot chu ahong gon hon in ahile, Max in manchah galange tia apotdoh pet chun, Rachel in achang hiti chun kot chu abuipi pi in ahile, achangin hiti chun kot chu ahung kihong ngal kit in ahi. Hinlah insung alut lut chun thil umchan chu adih tapon ahi. Go ho chu van langa aju touvin, hiti chun gimnei tah in asunga chun chapangpa chu ana touvin, thilhanu chu ana koi in ahi. Rachel in jong achapa hitia um chu amu phat chun, achapa chu aga loh khang in ahile, inchung langa twi um jouse chu ahung khilan hiti chun, tap sung jong chu twi adimset tan ahi. Chuin Rachel in achapa chu aven ahile, achapa khel in Samara thilhanu chu ana hi tan ahi. Chuphat chun Rachel in hiche thilhanu chu akibutpi in twi lah chun aphumlut in ahile, achapa chu ahung soh kit tai. Hitia abol pet tah chun Max chu ahung lut in ahile, Rachel chun achapa atha got neisah in alungdong kei in ahi. Chuin achapa chu apuidoh in hospital a alhut tauvin ahi. Doctor pan aseina, Aiden chun high fever ho, tisat lusat ho anei jeh a hitia chu kisa ahi, atipeh e. Alangkhat langa Max in Rachel koma chun, ipi tile nachapa chu hitia chu washroom a chun atha dih chan ham atin ahi. Chuin Rachel in asei in, kachapa sunga chu thilha alut ahi, chuin atahsan uleh chilim hi ven atin ahile, pasalpa chun atahsan chom pon, hiti chun numeinu chu ginmona nasatah anei tai. Chujou chun Rachel achen, achapa koma chun aga touvin ahile, hitia koma um petna thu sei pet tah chun, hiche chapang chun akhut gangchel in anu chu ahin thamin, Hiche atham pet tah chun anu chun vision ahin nei in alungthim a chun thil kidang tahtah jat chom chom ahet theilou ho dimset amu tan ahi. Chupet tah chun anung langa chun numei khat Doctor Emma kiti nu chu ahung lut tan ahi. Doctor Emma chu child psychiatrist ahin, chapang ho anu le apan abol genthei ho chu hoitah a khultoh a hung ji ho ahiuve. Doctor Emma chun Rachel chu thudoh anei in, nachapa chu ibola twi lah a chu natha got ham, nang hin, nangni kikah a hi kitohlouna, ahilou le kiguijopna hoilou um am tin adong in ahile, Rachel chun imacha aboipoi tin asei tan ahi. Hinlah Doctor Emma in Rachel koma chun thuchih khat naseipeh inge. Numei chingin a inchen akisem phat in, numei ngol in vang a inchen akisuhkeh joi ti chu sumil hih in atin adalha tai. Thu kisei ho chu Rachel in ajah phat in alainat behseh in adoption center a chun agachen. Hiche Samara kiti insung mite tahtah chu agakhol got tan ahi. Staff nu chun Rachel in adoh doh chun, hiche tobang thu vang chu kahet lou chu hinlah, nahet nom mong mong le in khat a gachen. Hiche te in chu Morgan te in ahin, ama chun ama jouse he e, nangaichat jouse naseipeh ding ati tan. Hiti chun numeinu chu Morgan te jon dingin ahung tan ahi. Morgan chu ana thi tan, chule a in jong chu ana lui deh deh tan ahi. Chuin Rachel chu in chu agalut got in ahile, insunga chun staff agent pa chu ana um in, chuin Rachel chu insung ho chu avetsah tan ahi. Chuin Rachel in pasalpa koma chun, furniture room hoilai um am tin adong in ahile, pasalpa jong basement lang akoipeh tai. Rachel jong chu insung chu ahung lut in ahile, lekha lui deh duh khat amun. Chuchu alan asim in ahile, Samaria lekha lui chu ana hi tan ahi. Hiche lekha a chun drawing dimset aum in, hichu aman aven ahile, achapan adraw ji tobang chun kitoh chan in aum tan ahi. Chuin Samara chu lekha chu asim in ahile, Samara nu tahtah nu jong chu Rachel in ahin hedoh tan ahi. Alangkhat langa Aiden hospital a kona hung khah doh doh chun, hiche Doctor Emma chun interview abol in, nanu chun itin abol ham, ajat jat a nabol chu ipi jeh ham tin adong in ahile, chapangpa chun adonbut pon, kanu joh chu kamu nom e atin ahile, doctor nu chun, nanu thu hoitah a nasei tah a nakimusah ponte atin ahile, chuphat chun chapangpa chu alunghang in, adoi in, hiche Samara chu ahung lut in, hiche doctor nu chu acham in poison lou chu kikap lih sah tan. Hiti chun chapangpa chu hospital a kon in nomtah in ahung doh tan ahi. Alangkhat lang scene kit a chun Rachel chu sister house a agachen, Samara le anu chungchang chu hoitah in agadong chen kit tan ahi. Sister nu chun aseina, hiche Samara nu chu amin Evelyn akitin ahi. Evelyn chun apa kihelouvin nao avop in aso ding kon in hiche hospital a hin ahung in ahi, atin ahi. Chule hiche Evelyn chu alhoh achavei thim in, cha nei nei in jong acha chu athat dih dih got jin ahi, atin ahi. Nikhat ni jong chu hiche Evelyn chun achanu Samara chu twi lah a hospital masanga twi um a chun aphum lut in athat dih chan in, anah nah in sister hon aga huhdoh e, atin ahi. Hiche nia pat a chu hiche Evelyn chu achanu toh Samara toh chun kakhen uva, ama chu mental hospital a kakoi u ahitai, atin ahi. Chuphat chun Rachel jong mental hospital a ahung in, staff ho koma chun Evelyn kiti numeinu chu um am tin adong in ahile, a staff pa jong chun henge um e, chule nang nahung ding jong chu hiche Evelyn chun ahetsa, aseisa ahitai tin asei in ahile, Rachel jong chu atija lheh in ahi. Evelyn jong chu achanu tua thilha nu Samara banga chu vision nasatah tah anei a, ahung lhung ding thilsoh ho jong hi asei thei ahi. Rachel le staff pa jong Evelyn nu room ahung lhung lhon tan. Ahung lut lhon le Evelyn chu chair chunga chun thipchet in ana touvin ahi. Chuin Rachel in Evelyn koma, ibola nachanu chu hitia chu twi lah a naphum a natha got ham, tin asei in ahile, Evelyn chun ama in chapang nu chun bol in ati jeh a kabol e, ati tan ahi. Chuin Rachel in adong kit in, ahile ibola hiche video ve jouse chu ama hin banei cha tha ham, ipi ti kihuhdoh dem, sei in atin ahile, hiche nupinu Evelyn jong chun imacha aseipeh tapoi. Chuphat chun Rachel lunghang val in, numei ching in a inchen akisem phat in, numei ngol in vang a inchen akisuhkeh joi tin adalha tai. Chuin nilhah a chu Eldin le apupa Max chu umkhom ana hin. Chuin Max in chapangpa chu thudoh anei in, ibola nanu hitia chu nabol ji hi chu ahung boipu, tin adong in ahile, chapangpa chun imacha adonbut tapon ahi. Chuphat chun Max in a camera chu ahin ladoh in, hiche chapangpa chu akap kap jeng in, hitia abol phat chun chapangpa sunga chun hiche thilha nu Samara chu ahung lut in, Max chu athat tan ahi. Phat chomkhat jouvin Rachel chu ahung lhung tan ahile, achapa chu kipah tah in a welcome in ahi. Chuphat chun hitia kipah kha lou chu ahet jeh chun, Rachel chun achapa chu ginmona nasatah anei in, Napupa Max lam tin adongin ahile, chapangpa chun imacha asei tapon ahi. Chuphat chun Rachel alhaidoh in polanga Max gari truck chu agaven ahile, truck sunga chun hiche Max chu melsetah in ana thitan ahi. Chun Rachel apengin, hitichun hiche chapangpa sunga chu, achapa sunga chu Samara lutna adei dia abol dan ahitai tin tija leh tai. Chujou chun Rachel jong lhasetah in insunga ahung lut in, kot hongin a room sunga chun alut in, thipchet in imacha hung seilouvin akingai in, hitichun amu den tan ahi. Chujou chun amang tobang atah tobang hin Rachel koma chun achapa Eden chu lupna chunga chun aimu khom kit lhon tan ahi. Chun achapan aseiyin, Heno, kasunga thilha hi Samara hi mopoh thei taponte, hinlah hiche Samara hin twi lah a kichat ahi jeh chun, nang hi neiman in nang twi lah neiphum lut le chun, hiche nu hi eilha thei bep ding ahi, atin ahile, anu in ipi bola iti kabol dem tin adoh pettah chun achapan thim in, hasei hih in, Samara hi kasunga um hin ajah ding ahi tin asei tan ahi. Chupettah chun Rachel ahung kingkhang in, chuin chomkhat akigel in room sunga chun agalut in ahile, achapa chu thipchet in ana tou nalai in ahi. Achapa koma chun, Boipu, ipi naneh nom am, neh ding kahin seppeh dem, tin achen kitchen a neh ding agaseppeh in, hinlah hiche neh ding lah a chun sleeping pills ti chu imutna lou khat alahpeh in, hitichun chapangpa chu aganehsah tan ahi. Phat chomkhat jouvin hiche chapangpa chu akilehlut tan. Chuphat chun anu Rachel chun apuiyin chapangpa chu washroom a agaphumlut tan ahile, hiche chapangpa aphumlut pet chun thilha hi ahung kikhel lhah lah in anunga chun alunggel ahung kikhel in, chupettah chun hiche chapangpa chu thilha Samara chu ahung kisuh tan ahi. Hinlah phat chomkhat itam jou chun chapangnu chu amang kit tan, chujou chun chapangpa chu ahung kisuh kit tan. Chun anu Rachel chun twi chu aheh kangin achapa chu aladoh tan ahi. Hitia achapa ahuhdoh a akoi pettah chun insung langa in thil ahung ging langlung kit in, chun Rachel chu agalut in achen ahile, insunga chun TV chu ana ki-on kit tan ahi. Hiche TV goho a kon chun thilhanu lim chu ahung kimu kit tan, chun thilhanu chu ahung doh in TV mai langa chun akhut chu ahin ladoh tan ahi. Chuphat chun Rachel in jong akituhpin, hitichun thilhanu chu chun akituh lhonin, chun thilhanu in Rachel chu TV sunga chun akailut tan ahi. Rachel TV sunga lenglut lut chun goha sunga chun alenglut chan in, hitichun goha sunga chun aum den tan ahile, thilhanu vang chu amu pon ahi. Hinlah, chunglanga aven ahile well chu asin akihongin, chuin hiche kihon jeh a bou hi thilhanu hi hung lut ji hinte tin akaldoh in agasin got tan ahi. Hitia akal laitah chun thilhanu jong chu noi langa pat in abung bubun ahung toiyin, numeinu chu ahin del tai. Chuphat chun Rachel jong chu gangchel in ahung kal got tan ahi. Thilhanu jong anunga ahin del in, hitia achunglanga ahung kaldoh got laitah chun thilhanu in Rachel keng chu ahin man tan ahile, Rachel jong lunghangin asai in ahile, thilhanu chu akile lha tai. Thilhanu akhih lhah jou chun Rachel jong akaldoh tan, ahung kaldoh kit masangin hiche well chu asin akhah tan ahi. Hinlah Rachel chu polang ahung potdoh doh chun gamo chu aven ahile ago hen hun in, akang hen hun jingin, kichat um jingin ahi. Hitichun phachompi ama jong ahung vadoh jou hin gamo chu aven ahile, scenery nal tah khat amun, chule kol sang tah khat jong amun, chuphat chun ama jong hai kitin hai in khatvei akichom lha tan ahile, twi lah a akichom lut tan ahi. Chupettah chun Rachel chu insunga ahung kingkhangin, ahung thodoh ahile achapa chu akoma ana touvin, chuin achapa in, Heno, Samara chu ache tai, tua pat a hi eisuhboi lou ding ahitai, ati phat in anun achapa chu hitichun akoiyin, hitichun thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, share and comment to my channel. Peace out.